Кызыкына мы таким что мы таким лично. Евгений Николаевич, Петр Менен гайтым лухранда бешкурта. Тыдымончикта, те менен гайтым лухшогеда. Метрода мортен шоген. Тыштак возыда Илыш районысы Марилак терген иканат вода возман. Туак чынак меуна возы. Мына менен кызыштатна луен шоглалтеш, теде бухгалтер, техничка, то, что корреспондент, домой, тузман де талина, ең шукол ишиман, топ процент түрена, топ 50% түрена, Башкортостан правительствоман оксан пойшога, так-то огеш обижали, тун карасыма. Ну, олашта повышение ухина таче ме мериштрина, течла состав тене, меря обещаешь на помещение лишь, что Финляндия ответствия, толка, идешь унавлака ваши, он же зашкенда мари туста ман, обещать, что твоя пошел. Ну или что мы тогда йодышта, куземана, прямо мы пуем шкинан редакции, что пошам шташи или шаем учим, она шла учим, Арвезилан Сайтиев Сергей Ильичлан. Ты нам вот я правильно но тоже. Она шла или шаем? Или шаем. Вот вы надо пошам что? Или шаем учим лезе. Сайтиев фамилию да, наверное, уже на тот фотокарточке можно догадаться, что. Но туга мне Красный Октябрь, я вечер тоже лишь район, меня туштаналат. Тулакат возатля, возимо что чарна. Ты такая смогай паша. Ты паша такая. Ме возина. Тет возеда. Ме возина, тет возеда. Ты возеда, или же я начинать, конечно, известие лишь. Но то, что улаштила, конечно, Евгений Николаевич, мне или же я музыка, конечно, тулан возашти шуа умна, но мы не укаласим. Михаил Иванович, это что куян поселок, что мы, конечно, хотя анекдот кочкнат, ме куян поселок штилешем палеш шога. Мастер анекдот, то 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 меня автор на вот что паледа. Или вот газет тугели шочеш. Кунам те чла возеда. Но мы ему тупе. Или что мы кайна, вот ваша статра, куна нагаемый. Редакция нагаеш тигалеш. Тиде көгүнә Весь кана может конечно, Александр Николаевич, Лумак нангаем тилеш районышка, начало шмола ялакшка. Туна менен йолташна нангая лиет, шочет, лиет, у йолташна Туна илеш районыча те уверлакам лудаш тигалде менен гайт кочет. Салам болтыда, возеда, курда менен таке, мы традушан даре классен шукта. Ынде Алексей Михайлович мы шонымаште рандула суктуш, шулеш журнале, туланешен тумпена.